Ubwa mbere na mbere ni uko uwo mugwi w'inararibonye si umugwi ufata ingingo, ni umugwi ujejwe guhanura. Umuyobozi w'ibihugu vya Afrika murazi yuko atorwa na bagenzi babo buri mwaka. Twebwe turi nk'abahanuzi duhanura, kandi umuyobozi wa komisiyo africaine ni umugwi ugizwe n'abantu batanu baserukira intara zitanu za Afrika. Bisigura rero yuko jewe ngiye gusimbura uwahora aserukira iyi ntara y'ibihugu vya Afrika yo hagati. Ntabwo rero ngiye ngo nzojana iporogaramu ya Ndayizeye cyangwa y'u Burundi, nzosanga ibihari, ariko nzoterera agacumu k'ubumwe muri uwo mugwi kugira ngo turabe yuko ho twotera intera tuja imbere mu muzo w'amahoro n'umutekano, no kugira ngo Abanyafrika bumve bagira umutima mu gitereko, bose bashobore gukora ibikorwa vy'iterambere. Niko kazi kacu. Urumva rero ntidufata ingingo, ariko kubona barabuze bati dushireho uwo mugwi nuko babona ukenewe, kandi bakawita uw'inararibonye. Bisigura yuko mu bikorwa byacu tugomba kwitonda no gushishoza, kumenya imvo n'imvano y'ibiriko biraba hirya no hino, ku buryo dutanga impanuro y'ingirakamaro. Impanuro rero niraba ibihugu cane cane, siraba gusa abategetsi. N'impanuro ibafasha gufata ingingo igirira akamaro abanyagihugu n'ibihugu. Ico gikorwa nticoroshe kuko n'abantu bagomba kuvugana n'abari ku butegetsi n'abatari ku butegetsi. Ngira ngo murazi yuko injyane zikunda kuba muri ibi bihugu by'iwacu nuko usanga mu gihugu hariho ibomborobomboro. Iyo bomborobomboro ntushobora kuyimenya utavuganye na bamwe n'abandi. Ni igikorwa rero kitoroshe, ko ari gihuza kuvugana na kanaka, ujavuga ngo yagiye iki kuvugana na kanaka, ibintu nk'ibyo. Urumva ivyo byose tugomba kuzobirengera. Ico ndabasaba gusa nuko muzonsabira kugira ngo ico gikorwa nzogishobore. Ndifuza rero yuko gukora neza, gukora ibirama, nkifuza kandi yuko tuzokora ibikorwa by'ingirakamaro bizotuma abakuru b'ibihugu by'iryo shirahamwe bafata ingingo nziza zishobora kuzotuma ibi bihugu byacu bigira agahengwe, abanyagihugu baho bagira agahengwe mu ntumbero zose, haba muri politiki, haba mu by'imibano, haba no mu iterambere.